O chud cúlan sa Tranona Seán Moran ning Seán cur I bhacail cadatá genta goibh sa Tranona nniu. Seán Jack sin former deisial an seach chata agus ní armid comás ra a géirí an seach chata former deisial agus éirí an deisian a hopú agus bhíir sa going gomeic chluhédíon ag an ríis agus just bhí an over an céad fadó go dtíon cean dénach agus sin armar agus just prete an ríis. Glachú páirt riamh in éon dá chluthe a bhí cho amachach agus có díon is a bhí na cluichí leis na piercing. No, si na cluí seo si na cluí tú géirí mar an dá club a dacra agan ar fad trí bliana. Comer bhí na piercing arás a seach cat bhí si arás a ríis nniu. Agus just bhí pucháin an iad idir an dá fórna an sa gá clé agus bhí an táing go tháinar an taobh ceart hasna clí sin. Dúir tú le an san ar a tháinig an camera chuing an dá chúla fór sibh béad gur tháinig ar beánaí lua. Bhí sibh sé cúlín chun tosaigh ar chuir sibh colla beánaí an san ar tháinig na piercing arás agus bhí carm agus go dean chun tosaigh arh. Se form chu gá ciúil I beidir seansrá luach just tháinig siad bhíorthú tucht inar dhéigean sin agus fórdar cúpla scór rinne siad an bhás leis an tréise sin fórdar cúpla cúlín den scó fór siad an cúil fór daobhann an cúil sin bhí sé rasa lé agus bhí cluthe bhí denóid daon rán a ríiseach nar a bhharna dhéanamh bhí mar an slí áil chun tucht amach ar an taobh is fearr an clé. Tá starcrátha níos goibh capital nua, chábhua as a chéile don gúig go uair riamh tá sé sin denta. Cad a chilíonn sé seo de chan dé, nach ra bhéin bua riamhsa go mórtas a goibh go dtíon blion se caite agus the dhéisgur cahar bhleach lia do bhaintear delganis agus cúla. An lucht le leonatá ar fád agin dínig go léir seo tháinig clé ní clé chun takeí go fortún bhí siad roustan sin bhád don counter siar delganis. Just corrected don counter just an grúpa lads seo a comer ancuid just na lads an méid oibre tá denta gin agus an fern banistíochta ar fá gá bliana nniu so just correct agus tá sus beidir sus beag tíocht agan is. Déiring sin le cóthardachas tá teáin is tú lecht na himmartha agus tar chean AIB tá Mark Doyle an seo a gradam lecht na himmartha bhronna ar Seán Moran.